إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين تابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبنية العافية والسلامة لنا والمسلمين والمسلمات في الدين والدنيا والآخرة على هذه النيات وإلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, puji dan syukur selalu kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas nikmat-nikmatnya yang diberikan kepada kita. Di antaranya nikmat iman dan Islam dan disehatkan badan dan dipanjangkannya umur sehingga kita bisa berhadir dan berkumpul pada malam hari ini. Salawat dan salam senantiasa kita ucapkan kepada baginda kita, junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Nabi kita itu selalu membimbing kita, melajari kita, menyuruh kita agar kita mengamalkan dengan ajarannya supaya kita selamat di dunia dan di akhirat. InsyaAllah pada malam ini kita meneruskan pelajaran kita tentang minggu lalu, penjelasan takbiratul ihram, niat sembahyang. Ya. Nah, semalam kita sudah membahas niat-niat sembahyang, yang mana yang wajib dalam niat sembahyang itu ada 3 aja. Amun kita sembahyang sorangan 3 aja niatnya yang kita buat. Aku sembahyang 1, fardu 2, zuhur 3. Nah itu jadi yang wajib dibuat dalam nafas malam, dalam takbiratul ihram atau dalam kata-kata Allahu Akbar. Itu jadi yang kita buat. Cuma apabila kita mengikuti imam bertambah 4 jadinya yang kita buat dalam Allahu Akbar itu aku sembahyang fardu zuhur mengikut imam. Nah 4 yang dibuat. Kita buat dalam apa tadi? Bacaan Allahu Akbar. Mulai membaca Allah di situ kita buat niat tadi sampai habis habis juga niat kita. Nah itu semalam cara kita berniat. Adapun yang menghadap kiblat 4 rakaat adaan, ya kan? Itu sunat saja. Nah, di sini membahas niat-niat sembahyang yang melengkapi wajib dan sunat. Jadi nang wajib dibuatnya dipadahkan sirin jua, nang sunatnya ada jua. 1 niat sembahyang zuhur. Niatnya di sini ku perbuat sembahyang. Ku perbuat ya, panjanglah. Ku perbuat tu aku, cukup sudah sembahyang. Di sini panjang bang, ku perbuat sembahyang. Fardu zuhur 4 rakaat. Nah, padahal yang wajib ku perbuat sembahyang atau aku sembahyang. Aku sembahyang tu cukup aja sudah. Aku sembahyang fardu zuhur. Ini yang wajib nih. 4 rakaat sunat nih membuat nang ini. Menghadap kiblat sunat juga, tunai sunat juga nih membuatnya karena Allah. Nah itu sunat aja. Itu ngarannya apa? Niat di dalam hati. Kalau lapasnya bang kayak apa? Lapas niatnya usolli. Nah ini kada wajib. Dikatakan usolli itu kada wajib. Nang wajib tadi di dalam hati ketika kita membaca Allahu Akbar. Di situ dalamnya tadi aku sembahyang. Waktu kita membaca Allah tadi aku sembahyang sampai fardu habis tak. Usolli ini kan wajib. Jadi seandainya kita kada pakai usolli jangan bingung.
Nijar imamnya kada beusolian ja sah jaga diumpati kada apa-apa. Usolli itu teh hukumnya sunat aja kada apa-apa. Makanya julun apabila pian rasa ngalih memakai usolli, cagar jadi was-was apabila memakai usolli, baik tinggal aja sudah, langsung aja sudah tadi Allahu Akbar. Nah, di dalam Allah tadi isinya aku sembahyang fardu zuhur atau fardu apa, asar, maghrib, ya kah? Karena sudah ikut imam sudah. Jadi lapas niatnya usolli fardu zuhri arba rakaatin mustaqbil kiblat adaan lillahi ta'ala. Niat sembahyang asar di sini. Nah ini bang, kita nyaman benar. Aku sembahyang bang sudah ku perbuat sembahyang fardu asar 4 rakaat menghadap kiblat tunai karena Allah. Lapas niatnya usolli fardal asri arba rakaatin mustaqbil kiblati adaan lillahi ta'ala. Sembahyang maghrib pulang lapas niatnya dulu ku perbuat atau aku sembahyang fardu maghrib 3 rakaat menghadap kiblat tunai karena Allah Ta'ala. Lapas niatnya usolli fardal maghribi 3 rakaatin mustaqbilal kiblati adaan lillahi ta'ala. Niat sembahyang isya aku perbuat sembahyang fardu isya 4 rakaat menghadap kiblat tunai karena Allah. Lapas niatnya usolli fardal isya, ingatakan tadi usolli itu kada wajib, hanya sunat saja. Itu lapas lain niat tadi aku sembahyang tadi. Sholli fardal isya 4 rakaatin mustaqbilal kiblati adaan lillahi ta'ala. Yang kelima niat sembahyang subuh ku perbuat atau aku sembahyang fardu subuh 2 rakaat menghadap kiblat tunai karena Allah Ta'ala. Lapas niatnya usolli fardus subhi rakataini mustaqbilal kiblati adaan lillahi ta'ala. Nah itu tak penjelasan takbiratul ihram. Jadi ingatakan benar kan kita beratahan apabila hendak sembahyang, ingatakan niatnya tadinya baca Allahu Akbar itu kan harus jelas. Jadi apabila Allah, nah di situ aku sembahyang fardu zuhur. Nah itu dikit aja. Ingatakan gitu aja. Usollinya tuh kada seandainya kada terbuat kada bapak tah. Penjelasan tentang takbiratul ihram. Nah, ini apabila kita membaca Allahu Akbar itu ngarannya takbiratul ihram. Allahu Akbar. Kenapa jadi dingarani takbiratul ihram? Nah, karena apabila kita bertakbir itu diharamakan nang dahulunya halal nang kita gawi. Kayak bejar. Nang halal kita gawi dahulunya jadi haram. Jakanya kita sebelum sembahyang makan bolehlah makanlah. Tapi pada sembahyang kada boleh lagi makan. Nah, artinya takbir ini maharamakan gawian nang dahulunya halal. Haramnya apabila selama kita sembahyang makan diharamakan. Bepander diharamakan. Pokoknya apa nang boleh sebelum bertakbir itu diharamakan ketika sembahyang itu ngarannya takbiratul ihram. Nah itu tak. Maka tidak kalau orang sembahyang bepanderan kada lagi ya. Takbiratul ihram yaitu mengata Allahu Akbar. Nah itu tak takbiratul ihram. Apabila orang bertakun takbiratul ihram itu apa aja? Pian berataan wajib harus tahu menjawab. Takbiratul ihram itu ialah membaca Allah Akbar, jangan mengangkat tangan. Takbiratul ihram itu ini aja. Mengangkat tangan ini sunat aja. Sunat aja. Takbiratul ihram itu membaca mengucapkan Allahu Akbar. Nah itu takbiratul ihram. Nah itu tah. Kapan kita mengucap Allahu Akbar? Tatkala mengatanya itu hati kita waktu membaca Allahu Akbar, hati kita meletakkan niat tadi. Nah di situ ketika kita membaca Allahu Akbar di dalam Allah sampai bar tadi, di situ andaknya niat sembahyang kita tadi di sini. Nah, jelasnya kita harus meletakkan niat di perantara kita mengata alif Allah dan ra-nya akbar. Mulai alif bunyinya Allah tadi ada alif awalnya Allah, alif sampai bar. Di situ kita mengandak niat. Jangan keluar pada alif, jangan tak keluar pada ra.
Nah, jadi Allahu Akbar itu tempat menandak niat kita. Nah, ini syarat takbiratul ihram ada syaratnya. Syarat-syarat takbiratul ihram tadi pertama, nah ini penting nih. Orang kada terperhatikan kadang nih. Maka kita hendak sembahyang nih. Sembahyang nih kita menggugurkan kewajiban kita nih. Cuma apabila salah takbiratul ihramnya, kada sah sembahyang kita. Kenapa? Apa syaratnya? Syarat takbiratul ihram itu satu, mendatangkan sekalian huruf takbir dan berdiri jika kuasa. Artinya kayak ini. Apabila kita sembahyang harus mulai alif, Allah tuh mendengar telinga kita seorang sampai rokbar tuh telinga harus mendengar. Apabila kayak ini kada sah nah. Dengarkan. Ada dengaran? Timbul mangkat tangan aja. Padahal membaca Allahu Akbar itu rukun. Timbul kadang-kadang. Inya nang wajib tuh telinga seorang harus mendengar. Telinga seorang aja. Misalnya orang contohkan Allahu Akbar. Ah, jelas. Jangan terpagat, jangan juga. Kayak ini kada sah juga. Allahu Akbar. Nah, hilang beberapa hurufnya pagat kada boleh. Seberataan huruf takbiratul ihram harus kita dengarkan Allahu Akbar. Cuma cukup telinga kita aja, harus sekampungan mendengarkan dah. Artinya jangan nyaring benar, itu imam nyaring doa. Ya kalau imam nyaringnya kita tuh cukup telinga seorang aja mendengar. Kita Allahu Akbar. Hah? Di dalam Allah tadi sampai A sampai bar, di situ kita mengandak niat. Dan kita dalam keadaan berdiri. Nah nyata aja sudah bagi yang mampu sembahyangnya kita berdiri juga kita apa membacanya. Jadi hurufnya tadi harus jelas dibaca berataan. Lapas takbir dapat didengar oleh sendiri. Nah, artinya dapat didengar kita sendiri. Apabila adanya hujan, atapnya seng, labat hujannya. Kita hendak sembahyang, nyaring kita sampai kedengaran telinga kita. Kita nyaring juga Allahu Akbar misalnya, tapi kada kedengaran gara-gara bersuara juga kita. Tapi hujan labat di atap seng ini kada kedengaran lagi. Nah itu harus nyaringi lagi supaya telinga mendengar. Amun sudah mendengar telinga sorangan cukup aja. Tapi amun muntung aja bakal apa jurang, bakal dimut. Nah muntung aja kada kedengaran kada sah. Ada sah? Ini patukannya kita seorang mendengar kadakah? Apabila kita mendengar sah. Jangan terpagat. Terpagat tuh kayak ini Allah Akbar aja. Nah. Terpagat tak? Jika baik pendengarannya dan tidak ada guruh. Wah, guruh tuh ya suara macam-macam. Dan ketiga lapasnya Allahu Akbar, nyata aja sudah. Nang keempat mendahulukan lapas Allah daripada lapas akbar, jelas saja sudah nih kada ada merupakan orang. Nang kelima dengan bahasa Arab, bahasa Arabnya teh Allahu Akbar bahasa Arab. Nang keenam alif Allah dan ba tidak boleh dipanjangkan. Nah kayak ini. Nah supaya kita kada boleh dipanjangkan alif lawan ba. Jadi Allah jangan Allah. Nah kada boleh itu. Amun kini maknanya jar Allah, apakah Allah itu maha besar? Betakun jadinya. Betakun ini bahasa Arab tuh sedikit aja tertambah sedikit berubah maknanya. Jangan kita baca misalnya pian kepanjangan A-nya Allahu Akbar. Bukan menjadi Allah maha besar, tetapi apakah Allah itu maha besar? Betakun jadinya. Itu aneh banget, terpanjang, makanya kita hati-hati. Terpanjang alif itu sekedar aja Allahu Akbar. Alifnya itu jangan dipanjangkan. Banyak pulang. Nah, ini kita azan rajin bahanu terpanjangkan kita. Takbir bisa juga terpanjang. Allah, A-nya bagus, alifnya bagus ya. Allahu Akbar. Nah, ada kalau boleh. Langsung aja Allahu Akbar. Nah gitu aja. Jangan dipanjangkan banyak.
Allahu Akbar. Nah, bis. Jadi tangan ini Allah Akbar. Gitu. Ya. Nah ya, nggih, Bapak. Nggih. Nah ini bimbe tak, ini sebelah ulun contohkan. Ulun contohkan apabila pian menyambat A, tangan bergerak. Tak, ini sebelah aja bangkona. Nah, pian titih tangan lawan muntung ulun nah. Nah, apabila pian hendak sembahyang, Allah bergerak langsung. Allahu Akbar. Nah, habis dah. Ini ya. Allahu Akbar. Ini gugu anda aja lagi. Kada nang kiri tah. Allah. Nang bagusnya kayak itu. Apabila kita menyambat A, bergerak tangannya. Keduanya itu sebutin aja bang. Nah, sebutin mengikuti anu bang. Tangan dia gini nah. Nah, ya kan misalnya usolli ini belum niat kalau deh usolli fardhal isya'i lain niat waktu kayak ini nah. Allahu Akbar. Ah, habis deh. Habis turun tangannya lagi. Nah. Anya aja paling gini kita kebiasaan kita gini. Allah. Ya kah? Kebiasaan cuma bagusnya kayak itu aja. Nang bagus tadi kayak ini. Allahu Akbar. Habis ingat ini aja. Nah, turun tangannya lagi. Nah, kayak itu tah. Nama angkatnya di biimbe lawan A. Allahu Akbar. Nah, di dalam A tadi sampai bar di situ niat kita. Nah, paham ya kira-kira kalau lah. Cuma kayak ini boleh lah tadi jawaban kebiasaan piannya. Allahu Akbar. Kada apa-apa juga. Cuma nang bagus tuh kayak itu aja. Nah, abdalnya abdal nang bagus benar. Dari Allahu Akbar. Turun akan lagi. Nah, kayak itu tah. Cuma kada apa-apa juga pian hendak nang kayak biasa gitu pian dari Allahu Akbar. Terserah. Allahu Akbar tuh siapa pian hendak memanjangkan tergantung niat pian. Apabila pian lambat meniatakan panjang, cuma lagu akan banyak Allahu Akbar. Nah, itu tergantung pian membuat di dalam Allah tadi apa nih? Niat kayak itu tah. Kamu pian dibiasakan cepat juga bunyinya kayak itu tah. Jadi langsung aja handap aja Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, kayak gitu langsung. Takbiran gitu aja Allahu Akbar. Allah, ada mau salah maknanya rusak. Kada boleh maknanya itu. Kada memuji Allah Ta'ala lagi maknanya jadi menyambati jadinya sedikit aja tuh ubah maknanya kada memuji Allah Ta'ala lagi jadi menyambati gara-gara terpanjang akan apa tadi kita ba aja terpanjang akan alif tadi bang maknanya apa betakun modelnya kada percaya Allah itu maha besar bahkan apakah Allah itu maha besar modelnya padahal maknanya Allah itu maha besar kayak itu maknanya gara-gara terpanjang akan alif, terpanjang akan bar tadi, maka rusak maknanya. Maka kita harus dibujurakan kayak itu toh, dibujurakan. Ba akbar itu tidak ditasydidkan. Kada ada orang membaca bertasydid. Kada ada. Antara lapas Allah dan lapas akbar jangan ditambah waw. Nah, ini kita rajin orang awam. Kene bunyinya pinanya ada waw padahal kada ada. Allahu Akbar huwak. Nah, padahal kan boleh itu ada waw. Allahu huak. Jangan huwak. Huwak itu tambahin apa kita? Waw bunyinya jadinya Allah. Nah, gini tadi jalan tadi nih. Misalnya kan ini lapas saja nih. Usolli fardhal isya arba rakaatin mustaqbil kiblat. Adaan makmuman letak. Allahu Akbar. Nah, habis dah. Cuma kan ada apa-apa jangan kiring nang kebiasaan pian Allahu Akbar. Akbar. Jelas? Jangan Allahu huwak. Salah tak? Maka hati-hati kita. Pelajari karena akan dari kan kayak apa membaca takbir. Jangan ada dhamir munfasil di antara keduanya. Sebelum lapas Allah tidak ditambah waw kada ada Jepang wallahu akbar kada ada kita kada ada nambah tak. Biasanya tadi hu akbar di situ nah. Jangan lama berhenti antara keduanya. Nah, jangan terpisah. Jadi apabila pian baca Allahu Akbar jangan
Allahu akbar, tak bisa. Ini sambung aja. Masuk waktu sembahyang dan waktu menghadap kiblat. Yang ke-13 mentakhirkan, mendudikan dengan takbir imam. Nyata apabila kita bertakbiratul ihram, makmum kula harus berdudi pada imam. Maulah kita makmum bertakbir pada apa? Berdulu pada imam, ya kah? Andai kata sembahyang berjamaah. Nah, itu masalah takbir tadi tak harus kita pahami hurufnya supaya jelas membacanya. Telinga harus mendengar, jangan sampai kada kedengaran takbir tadi. Telinga seorang aja kada mendengar, kada sah tak, kegemetan. Bepandir nyaring aja, baca takbir kada mendengar mau apa? Lain orang dasar kada sampai. Bisu tuh dasar isyarat aja lagi sembahyang. Tapi kita nang nyaman bepandir ini harus takbir itu didengar telinga kita. Didengar bang. Mendengarnya kita aja, jangan sampai orang tadi, kecuali imam. Kalau imam dah sampai nyaring, kalau kita cukup telinga kita seorang. Kayak itu juga apabila kita sembahyang berjamaah tah, binian lakian. Apabila kita sembahyang berjamaah, jangan nyaring bacaan kita tuh, cukup telinga kita aja. Ini kata kita bacaan tuh mulai sop di muka, di belakang orang mendengar bacaan kita. Padahal kita lain imam, ada kenyaringan kita baca apa? Baca Fatihah. Cukup telinga kita aja bacaan. Ini jangan bemek nyaring bang, misalnya lah Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira. Itu cukup telinga kita dengar. Walhamdulillah katsira subhanallah bukratan wa asila sampai habis. Lalu kita baca Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Itu cukup telinga kita aja, jangan sampai orang yang lain terganggu kenyaringan kita. Kita tuh bisa kada sadar bacaan sembahyang berjamaah pang khususnya. Kada sadarnya di mana? Kenyaringan membaca asik membaca Fatihah atau surah, lalu orang di higa kita tak kubal-kubal bacaan gara-gara kita kenyaringan, bahaya juga tuh. Mengganggu orang juga. Kita sembahyang tuh menjaga kita aja, jangan sampai mengganggu orang lain. Ya dahulu pernah terkumpul orang-orang berpengetahuan agama juga. Pengetahuan agama juga ada undangan, ya guru agama lah anggap. Jadi guru agama ini banyak guru madrasah juga banyak nih. Isya sudah jar nang orang nang berselawar ada nih, pian imamnya ujar nang lain kada mau. Lalu nang berselawar tadi imam, padahal di belakang tadi berataan guru madrasah, guru agama, guru. Lalu nang maju tadi nang selawar, nya kada tahu pangkaran undangan, kada tahu nang ini kada pinantu juang itu guru pam lah. Kada pinantu. Jadi nang jadi imam tadi selawar deh. Dia baca takbir Allahu Akbar kayak tadi juga. Baca Fatihah sampai waladdallin. Amin. Lalu guru agama tanya Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil nyaring sampai ke di belakang mendengar rata-rata kayak kita nyaring aja. Tuntung sembahyang bian haron yang bersalawar tadi menagur. Nanti Pak aja kalau baca Pak Fatihah itu jangan nyaring. Nggak boleh jar orang terganggu aja. Han supan guru agama padahal yang ditagurnya tadi nang menagur orangnya bersalawar aja. Supan gak ada kita. Tetahuinya. Bersalawar aja orang jadi imam. Nang di belakang ini guru agama. Cuma kan nyaringan bacaan. Jorang harus tahu kita ditagur orang. Orang terganggu, imamnya terganggu. Kenyaringan kita baca Fatihah orang gitu, sekadar telinga kita aja. Baca Fatihah tadi jangan lebih. Kayak itu tah. Nah, itu pentingnya kita belajar cara baca takbir tadi, baca Fatihah apa segalanya. Lain imam dasar tugasnya menyaring. Dasar tugas imam menyaring. Kita tuh sekadar telinga kita cukup tak. Nah, lalu pulang di sini menjelaskan tentang penjelasan berdiri bagi yang kuasa. Nah, ini sembahyang siapa nang kawa berdiri. Apabila nang faktor usia kah tetuha berdiri kada kuat, nah kayak apa sembahyangnya kena. Nah, di sini aturan berdiri sembahyang bagi yang kuasa. Bagi orang yang kuasa wajib pada sembahyang fardu itu berdiri. Nah, macam kita alhamdulillah kawa aja berdiri, maka wajib berdiri.
meskipun dengan bersandar. Kan? Sembahyangnya nih kita nih berdiri kau cuma bersandar di tiang-tiang, kau sembahyang kau cuma atau di paling belakang situ nah sambil bersandar, amun kada bersandar kada kau aja. Nah wajib bersandar, nang penting berdiri. Amunnya kau masih berdiri, nah itu tak. Daripada anunya kan. Kalau tidak kuasa berdiri boleh berduduk, nggak ada kuasa. Kepala mau jangan dipaksakan juga pian cile. Kenapa pian kepala biasa pindah hanyut nah maka sembahyang 5 waktu masuk baik isya atau maghrib sembahyang kepala pian pindah mau dibawa berdiri kalau pindah terabah jar boleh pian sembahyang berduduk aja pindah kepala pindah sakit banana pindah mau kalau pindah terabah ngalih mau berduduk kan terabah parak aja guburnya mau berdiri itu pian apa apalagi lantainya beton ini bahaya banget. Jadi pina faktor usia kah atau kepala waktu sakit benar mau benar waktu sembahyang sudah apa mepet benar kada kau di akhirakan kada kau lagi sudah hendak habis waktunya berdiri pina sakit aja kepala meniak kau berduduk nah itu tah. Kalau tidak kuasa berduduk boleh berbaring tuh pakai higak ini nah ulun contohkannya lah. Nah paman nu batis pian kada apa lah ulun lah. Nah ini ulun angkat tuh nah. Nah mo. Menyuruh pian ulun nah. Ya. Nah berbaring tuh kayak ini. Boleh dua caranya. Berduduk tuh kayak ini jangan pian. Nang mana bagusnya pian kayak penang nyaman berduduk. Nyaman duduk tahiyat awal kayak ini tahu duduk. Berdiri kita sudah tahu jangan lah. Nah berduduk tuh nyaman kayak ini pamanya batis pian. Duduk tahiyat awal. Nah, baca ya kan usolli misalnya lah fardhul isya arba rakaatin. Ya kan ini sembahyang berduduk lah. Contohkan. Usolli fardhul isya arba rakaatin mustaqbil qiblatan mata. Nah, katanya Allahu akbar. Baca Fatihah sampai waradhdallin surah ruku Allahu akbar. Nah, ruku tak. Sami Allahu liman. Sujud. Nah, itu kan duduk aja. Karena kau berdiri kalau misalnya karena kau gitu kan. Amun nyaman kayak itu, amunnya kada kau bersila bang jar. Nah, bersilanya. Nang mana pian nyaman apa? Duduk. Kayak itu tak. Nah, kayak ini nah. Mamanya hendak bersila. Nah, Allahu akbar. Jangan baca Fatihah kenapa? Ruku tak? Allahu akbar. Sami Allah. Sujud. Itu pulang. Tergantung nang mana nang nyaman apa? Ya kah? Duduk nang kada kawa berdiri. Itu tak? Nah ini kesan apa behereng kah? Nah kada kawan apa tadi? Sekali lagi mana nah? Sekali behereng belum ya? Baik berabahan nah. Nah ini nah. Nah behereng ini contoh. Behereng misalnya sana kiblat lah. Tadi ada kau berdiri berduduk sudah paham ya nah. Behereng ini gini. Nah ketinjak dia tempat surun salah. Nah kayak ini. Nah kasih tahu tuh kiblat misalnya. Nah sembahyang. Nah ini tak. Nah bukunya kayak di sana. Ya kan? Baca Allahu Akbar. Nah ini bantang ya. Bantang ini bantang sini. Nah misalnya kadang contohkan nah. Amun anak sembahyang yang lah. Jadi tak kita baca Fatihah rukun rukun. Nah, tujuh tanah tujuh ini ya. Nah, baca pulang kalau gitu. Nah, baca pulang Fatihah. Nah, kayak itu ya. Bereng tak amun kada kau bereng hanya baca lantang. Nah, baca lantang ini kada kau lagi yang Mbak Ano kepala aja lagi kada kau lagi ini tadi masih kau Mbak begatok ke sujud kau bereng tu masih kau amun baca lantang ini kada kau lagi dah. Nah kayak ini jalan kita kepala juga kan kepala aja lagi. Nah kayak itu tak kan gitu cara apa tadi kesah tak daripada agama kita tuh memudahkan sumbah ya bagi nang kadang kawa ada gerakan dahilya nang betilantang kala
Nah bertilantang tadi kada ada lagi kita Allahu Akbar kita bertilantang dah hija. Nah misalnya ruku gerakan. Nah kayak itu tah. Nah kayak itu tah. Makanya penting benar masalah napa sembahyang itu kita napa paham penting benar. Menurang ya kalau terbiasa sembahyang. Cuma di sini kenapa bila orang garing khususnya ada nang garing. Maka apabila kita di rumah kita ada nang garing sidin ketujuh sembahyang istilahnya kayak itu bang ngajari apabila kada kau berdiri berduduk. Kada kau berduduk behereng. Hereng kanan ke kiri ke mau jual ke sini kepala bagus ke kanan. Nah di sebelah kanan ke sini bagus. Kasih itu bang mau jual. Mau jual asal kiblat sana. Berarti lantang tadi batis terus. Batis nang beturus ke sana ke kiblat. Nah, ini telapak batis gitu tak. Kepalanya hendak bantang. Itu kepala jadi gerak-gerakan sambil bacaan kau aja. Nah di sini nang sabar orang menggaduh orang garing. Mau duit kuitan garing udui bang tu arwah abah garing sembahyang maksudnya petanai nyiru gadur nyiru plastik atau gadur buat suruh beniat cirin apa apian budu bahaya beniat jirang kubuyakannya apa cirat halus kubuy mau hasilin busut kena kubuy pulang sampai 3 kali kena tangan sidin orang garing ya kan suruh sembahyang berduduk kena setruk maksudnya untuk nah kita alhamdulillah diberikan Allah Ta'ala kesehatan lagi hendak lancar sembahyang kawal lagi kita antampulu Allah berikan kesehatan sebagusnya kesehatan ini kita bawa ibadah tampulu kita diberi kesehatan karena kita kada tahu pang ya kalau kada tahu pang kita apabila angin batas sehat kita kada tahu ada yang sampai waktu kan ada. Kita alhamdulillah ini kau berjalan apa segalanya. Sumpah gunakan kesehatan ini kita bawa untuk ibadah dan mencari nafkah. Gunakan sebaik-baiknya. Nah karena kita kada tahu larangnya sehat tuh kita pas sudah melihat orang garing hanya tahu. Kayak apa kasihan apa. Ada gampangan bang. Garing tuh kada gampangan. Bah kada gampangan. Nak behera ngali. Segalanya ngali. Bakamih ngali. Guring ngali. Bah udah tahu. Makanya gunakan selagi kita sehat sebaiknya kita gunakan untuk ibadah dan mencari nafkah dari sebaik-baiknya kita. Nah itu tah. Cuma cara sembahyang tadi ada aja tah apabila kada kawa. Ini kisah nang hendak sembahyang. Jangan sampai orang garing nang katujuh sembahyang tadi apabila garing kada diingatakan lagi tentang sembahyang. Pian nih garing kada usah gin sembahyang. Nah jangan kayak itu kada boleh. Ngalih juapin ngalih napa kawaja kasihan orang garing ini paharatannya hendak beribadah garing ini paharatannya hendak ibadah bukan garing ini koler ibadah hanya bisa garing ini membawa umur kalau kita lah keperai lalu napa nang kita andalkan maka kita hendak husnul khotimah kada sing sumbayangan ge pas sampai akhir hayat ada mau kita. Nah di sini pentingnya sabarnya nang menggaduh orang garing supaya menuntung sidin tu sembahyang sampai napa akhir hayat. Jangan sidin kawa apa-apa tuh makan aja dan jadi dianu sidin sembahyang kada digaduhi. Lain sudah orang pikun jurang mangalilo itu kada wajib lagi sembahyang. Ada kita ini selama akal kita normal masih kau berpikir bepander biar kada bepander dipander itu bungkut lancar aja lagi berpikir nih maka masih wajib sembahyang. Han akal selama akal kita normal wajib sembahyang. Apabila kada wajib lagi ya tadi siapa bila orang nang tuha tu tabulik kayak kan anak kada wajib lagi nya Pak. Aja tuh kada apa-apa lagi surungi makanan jangan kayak itu tuh sudah. Apabila sudah napa jangan mengeliluka sambatan basi kita. Itu dasar gugur sudah napa kewajiban bayang kada ada lagi di kodo lah. Kada. Mulai umur berapa sih dia mengelilu? Mulai itu juga kada wajib lagi sembahyang. Di kodolah kada. Kayak kan anak kada wajib lagi Pak. Nah, amun kita nang normal ini nang dipendiri lancar apa segalanya. Oh itu sembahyang benar disuruh. Jangan diperayakan sembahyang. Ngalih pang ya. Mulun kadang sedih juga mendengar orang betakun kayak ini nah.
apalagi nang kayak apa guru jar mamaulun nah sumbahyang sidin ya mah hendak tetangis di bang mendengar anu apa kasihan kena kencing manis orangnya berabah aja lagi kada kawa anu bapopok aja kalawasan berabah kasihan otomatis nih belakang nih buruk kencing manis kalau kada bergerak nah orang kencing manis apakah biar kada kencing manis apabila orang garing berabah itu amung kada rajin dihereng-hereng akan diangin-angin akan belakang nih sapui minyak lamak undang nang rajin garing berabah tah apabila dira telantang akan aja buruk kena nih belakang nih daging apa jurang kulit belakang nih buruk atau kuhum kada kena angin makanya apabila menggaduh orang tah nang garing nih pak berarti lantang aja tuh hereng akan kena bahan kalangi geguling supaya kena angin sapui minyak lamak nah itu tak sabar kita ada tahu pangan lah ada gampangan menggaduh orang Tuhan gampangan kita ada tahu ada yang panjang umur sehat sampai akhir hayat sehat ada yang panjang umur garing ada juga hanya lain-lain manusia kita tuh hendak tak kada merepotkan bang kehendak kita nih cuma Allah Ta'ala tuh bakal hendak lain lah kada kawa samaran rencana kita kada tahu kita tuh hendak indah merepotkan orang tua indah merepotkan anak buah macam-macam nih sekalinya kada kawa bang kehendak kita tuh nah kayak itu tah jadi alhamdulillah Allah berikan kita sehat gunakan kesehatan kita untuk ibadah mencari nafkah apa segalanya gunakan sebaik-baiknya jangan kita sia-siakan kita supan awak sehat kada sing sembahyangan apa alasan kita di hadapan Allah Ta'ala uzurnya napa halangannya napa jar Allah Ta'ala aku berikan sehat nah napa digunakan sehat tadi aku berikan waktu kosong kemana ikam napa menggunakan waktu kosong kan banyak nang tanggung jawab kita di hadapan Allah Ta'ala kada kau menjawab kita begitu gak kada garing ya nang tadi nih kasihan aja bang sebahagian bang kada berataan orang nih sebelum ada bencana banjir kasihan sana nih dasar kada tapi mau sembahyang lalu mengungsi di masjid orang dasar kada sembahyang madahulu belum kena banjir tah kada sembahyang madahulu kada dasar kada hendak sembahyang pak lalu kena musibah maginnya padahal di mana mengungsinya masjid tah bingung orang ya orang keliling hendak memberi duit bingung orang berkesahan datang ke rumah teh hendak membagi duit bingung ulun gereja membagiakan duit jar hendak dibari orang ada sing sembahyangan di masjid orang jadi ulun memberi duit di gereja mengitih nang persiapan nang sembahyang nang itu ya pak orang hendak jual sedekah orang tuh bepala pahalanya tuh nah tebari orang nang baik buju gitu nang jadi simpanan buju han kayak itunya han kalau jadi yang serba salah orang hendak bari zakat tak kasihan tak itu juga hendak kada dibari zakat hamuk orang nang kayak itu bahamput macam-macam dibari zakat nang kayak itu dibawanya han kayak pak macam-macam nah itu bang makanya kita ya gunakan sebaik-baiknya umur kita ya kan kada gampangan Allah berikan kita kesehatan akal apa segalanya syukuri sebaik-baiknya syukuri kada gampangan ya kan syukuri kita nah itu tadi cara sembahyang apabila kada kawa berdiri sembahyang fardu nih lah berduduk kan terserah aja nah misalnya berkursi bang ya nah berkursi amun kursi itu napa tadi bemeja juga pulang tinggi sedikit kada apa-apa supaya mandak napa dahi cuma ulun nang bingungnya nih kursinya aja ada jadi sujud rukunya tuh padahal kawa ini cuma diangin aja kada mau pang mana kalau kursi halus rajin orang nah diandak jadinya sujudnya tuh nang ada tidak jangan ada mejaan banyak ini nah ya kah berkursi sedikit berturun ke asa besant nah itu tak amun di rumah sakit nang paham perawatnya apabila nang garing tu kena betayamum dilajarinya nang rumah sakit nang paham wadahinya nang betayamum padahal kannya kayak itu tah amun nang rumah sakit dasar bujur rumah sakit dilihatakannya bang rumah sakit nih dasar bujur rumah sakit dilihatakannya tuh bang orang kenapa digawi orang ada nang rumah sakit nang paham tuh hendak kuninya hendak wudu kah hendak sembahyang apa segalanya nah itu tak bahkan ada di rumah sakit nang paham tuh diandakinya
panduan sembahyang orang garing. Jadi nang garingnya ambil tuh jana baca nah. Ya kan kita kada panduan sembahyang tuh bang di mana mencas HP sini aja. Ditakunakan di rumah sakit mencas HP di mana tuh ja. Nah itu bang macam-macam. Jangan kisah banjir nih lah. Listrik dipajahi orang juga. Di kampung ulun kan jauh, jaka sekumpul 4 kilo kah. Mulai kampung dah. Sekumpul tuh 4 kilo. Jalan batis teh jauh bener lah. Jadi mati orang lampu, barak 10 hari lampu mati. 10 hari barak waduh ulun tuh lampu mati. Ada kau bapak-bapak, makanya mesti. Jadi nang sayang lon HP tadi kesekumpul wadah kawan barang mencas HP. Hibak baterai bulik pulang ke kampung ya. Asal HP aja selamat, ya kan? Kada memikirkan lagi kayak apa kah? Ada macam-macam. Iya. Nah, apa tadi pulang sambungannya? Nah, itu. Jika tidak dapat berbaring, boleh bertelantang. Bertelantang tadi sembahyang ngatakan anda bantal. Amun di rumah sakit, rumah anunya ranjangnya itu berputar kayak ini di belakang nah. Benaik kepala, amunnya nang pian bisa melihat bang. Orang garing di rumah sakit itu berputarnya. Nah, sampai kau duduk. Itu larang mana bang? Kita sebutin seorang besi ranjang gitu larang mana ya kan? Bagus bang gitu nah putar sedikit bagus mana bang? Nanti kita bantalnya aja banyak ya kalau kayak itu tah. Jika tidak dapat bertelantang hendaklah mengisyaratkan dengan pelupuk mata ya. Kepala aja lagi nah. Kepala aja lagi. Kepala kada kau jadi angkat-angkat. Ngalih benar nih. Kepala kada kau lagi. Udu ya kan ya tetap selamanya paham aja masih. Dipendiri bergerak kada kau lagi. Apabila dipendiri mata aja lagi menyahut nah. Kan kesian. Orang mati seikungan kayak orang sambatannya nih awak. Mata aja lagi pilik-pilik. Ada yang batis aja bergerak ini nah dipendiri umanya. Nak jika manuk aja bergerak telapak batis kayak ini. Menandakan menyahut kesian kada kau lagi pandai. Kenapa lagi? Mata bupajam aja nah, tuh mata telapak batis nang apabila dipendiri telapak batis apa bergerak gitu nah kasihan. Kan kada gampang garing macam-macam orang garing tuh kasihan. Kan itu. Sudah kayak itu kita kawal lagi beribadah lah. Kan sudah nang kayak itu keadaannya. Kan jadi untung benar kita diberikan Allah Taala nikmat sehat yang untung benar. Kalau ini juga tidak dapat hendaklah melakukan dengan sekalian perbuatan sembahyang itu dengan hati. Kada kau jua wudu tetap wudu ya. Jadi dihayalakannya gawin sembahyang tadi di dalam hati kada kau apa-apa lagi. Tidak lepas kewajiban sembahyang selama orang itu masih berakal. Nah ini tak. Selama akalnya masih ada, maka sembahyang tadi kada gugur kewajibannya. Nah ini masalah sembahyang. Nah, ada kana hendak ditakunakan masalah sembahyang. Silakan. Ada kana hendak takunakan. Kita pertanyaan pulang ya kah? Kita pertanyaan ini kalau bisa umum gitu nah. Kada ada untuk si pulan, bertujuan pulan apa kada. Umum aja kita. Apabila untuk membagusakan ya kan apa? Kada apa-apa kayak itu nah. Menyakawa untuk umum kita pertama jangan sampai kita menyindir ini kada. Pertanyaan kita tuh datar ya Allah semata-mata untuk memadahkan hukum gitu tah. Ya. Nah, ya ke belakang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa hukumnya bermusuhan badang sanak? Nah kada bagus ya kalau apabila bermusuhan biar kada lawan ding sanak aja kada bagus, apalagi kita badang sanak nih apa bermusuhan. Nah jadi apabila bermusuhan itu kada bagus tuh bang, bahaya benar nih, apalagi sampai nabajar Nabi sampai lebih 3 hari kah nang kada menyapa tuh bahaya benar sudah. Nah ini kayak apa mun kada dibagusakan nang kayak ini ya kalau yang jelas nih kada haram dosa besar nih apabila bermusuhan nih. Ya belajar ya kita tuh kayak kan anak tuh nah sifatnya julun ada nang perlu kita nambah tiru. Kan anak tuh adanya bisi sifat nang kalah orang tua kada kau menuruti. Jadi kan anak apabila bakalahiannya
Isuk rami pulang. Nah itu bagus kayak itu. Itu nang kada kawa dituruti orang tua masih. Banyak sifat kan anak itu nang bagus, nang orang tua kada kawan apa. Menuruti jangan dikirakan anak tuh apa. Ya, jangan. Karena anak tuh melihat orang banjir, kehimungan. Nang tua begaro kepala. Nah itu hebat kalau lah. Artinya melihat bala tuh keramian. Hebat juga sampai nang kayak itu sudah ya kan. Hebat juga kada tahu apa-apanya kada mikirakan apa bajunya kada habis kada mikirakannya. Yang penting rame aja nya. Ada kita ya kalau jadi ada sifat-sifat kan anak tuh nang perlu kita dapat dari contoh. Kayak itu tak? Ya tadi nang pabilanya bermusuhan satu mata nah. Pekawanan pulang. Nah, itu bagus itu kita hendaknya kayak itu apabila seandainya ada masalah apalagi beringsanakan kita bermaaf-maafan jangan dibiarkan. Kayak siapakah hendak supan berduaan bertaguran aja berdoa selamat di mana kayak kalau supaya membagusakan mengiau guru siapakah kada apa-apa bagus-bagus gitu dulu ingat dulu waktu anak kayak ini gananya kalau waktu singkat tahun kayak ini kulun gananya umur kurang lebih kayak ini juga dulu ada orang masalah tetangga berdauran masalah tanah perbatasan tanah ada bertaguran apa segala pemusuhan tuh bang bersambatan bekiawan polisi bekiawan apa segalanya udah waktu halus nang kayak ini lalu mau kalau kira arwah abah tuh mendamaikan bane bedoan apa bapak keluarga aja behigaan rumah juga kada betah kada bagus lalu arwah abah ini dikia orang baca doa selamat hendak maaf-maafan sudah paham ingat benar lagi kan anak ulun dibawa sidin juga anda orang bahari gitu hendak supaya rukun bilang berdoa selamat supaya jangan ada apalagi macam-macam lagi. Nah kayak itu tah. Nah, jadi amunya kawa ada apa tadi nang bermusuhan bering sanak atau nang orang lain kah bermaaf-maafan aja sudah ya kah jangan lagi menaruh hati dendam apa segalanya kada boleh kada bagus nang kayak itu jangan orang lain behimat ditagur ding sanak kada nah salah kita jangan ding sanak bagus akan keluarga dulu kita disuruh dalam Quran kan kita tuh ditanya karena tentang keluarga dengar kan sama-sama kita ditakuni karena tentang keluarga wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham kita akan ditanya tentang silaturahmi kita lawan keluarga kayak apa kita lawan keluarga bukan hanya kita seorang yang ditakuni karena kayak apa hubungan kita lawan keluarga itu di Quran dijelaskan dalam surah An-Nisa itu jadi usahakan apabila sudah kita tagur juga kada mau juga nah kada salah kita lagi sudah kita hendak berbaik macam-macam cara kita usahakan hendak supaya bertaguran ternyata kada mau juga nah sudah habis sudah kayak itu tah cuma ingatakan jangan diputus juga apabila ada rezeki bari biarnya kada menagur kita bari jangan diputus sama sekali bapak membari nang kada menagur jangan tunggarannya memutus sama sekali itu sekalipun nyam kayak ini lawan kita bari apa ada labihan bari kayak itu tah nah itu doakan mudahan hatinya terbuka mau bermaafan kayak itu juta ya kalau jangan didoakan macam-macam jangan pertanyaan nih apa hukum menyingsing tapih ketika hendak sujud termasuk gerak kadakah kayak ini pahamannya kayak ini nah gambarannya hendak apa tadi hendak sujud saya sembahyang untung baca surah urut ya baca surah ini nang betapih aja nih bukan aja jangan coba-coba tarik ini terbuka batis batal karena binian lalu lu apa ruku Allah ya ruku lah sami Allah lalu sujud apa menarik sekali jangan apa nak sujud tarik ada apa sekalinya jangan 3 kali gini nih tahu 3 kali gini sekali aja apa ambil garu kena bahaya bisa batalkan sekali aja kalau tapi aja karena rakaat kedua karena bapak terpisah kalau terpisah antara rakaat pertama terpisah lawan rakaat kedua terpisah lawan ketiga kayak itu tah biasanya imam salat Jumat membaca surah Al-A'la apakah makmum disunatkan membaca
Misalnya suhufi Ibrahim wa Musa alaihi wassalam. Ada juga menyatakan gitu. Kita baca apa? Suhufi Ibrahim wa Musa. Jadi kita makmum alaihi wassalam. Ada juga gitu manjuran. Nah, itu. Kada batal kada alaihi wassalam itu kada batal sembahyang. Itu tuh. Jadi anu tapih tadi kada apa-apa. Asal tadi nang sekali gitu aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Petakun guru, misal ingat tahiyat awal itu, misal kada ingat tahiyat awal, kayak apa guru hukumnya di waktu sholat wajib? Apabila kita kada ingat seharusnya tahiyat awal, siapakah? Jadi imam kah? Sorangan kah sembahyangnya? Apabila kita kada ingat tahiyat awal, amun imam khususnya imam lawan orang sembahyang sorangan, biar aja sudah berdiri. Biar aja berdiri, karena di akhir sujud sahwi 2 kali. Habis baca innaka hamidum majid dan doa, sujud Allahu akbar. Duduk antara dua sujud, sujud pulang. Hanya apa? Assalamualaikum. Ganti apa? Ganti lawan sujud sah. Misalnya pangkada diganti lawan sujud sahwi, kada apa juga kada batal aja sembahyangnya. Kada ingat apa tadi? Tasyahud awal. Kada apa? Kada apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kayak apa orang nang masbuk ketinggalan sembahyang, misalnya imam sudah 1 rakaat lalu kita hanya datang, kayak apa supaya kita terompat mengikut imam? Tadudi serakaat lah imam hendak terompat imamnya, tadudi kita apa? Serakaat supaya kita terompat mengikut imam. Kita masbuk tuh seapa imam dapat, asal imam belum salam aja kita nih datang, asal imam dilanggar atau masjid belum salam, jadi kita Allahu akbar. Apabila imam tahiyat awal 4 duduk tahiyat awal, apabila tahiyat akhir 4 duduk tahiyat akhir, itu hukumnya sudah sembahyang berjamaah asal imam belum salam. Kayak itu aja dapat aja pahala. Dan misalnya bulang dia, laki mati lalu nang bini tadi pulang, apa pulang nih? Bolehkah nang bini ke kuburan? Ke kuburan kah? Umpat kah? Oh, amun nang hanyar meninggal jangan. Kan aja habisakan iddahnya aja tak. Apabila ditinggal laki itu amun kada betianan, lakinya meninggal nih, iddahnya berapa? 4 bulan 10 hari. 4 bulan. Kada 100 hari, kada 4 bulan. 4 bulan 10 hari aja. Karena apabila sudah habis iddahnya hendak napa? Berziarah ke kubur. Tapi waktu laki meninggal di rumah aja sudah. Jangan umpat ke kubur. Jangan, kada boleh. Kada boleh. Di rumah aja sudah. Kayak itu tak? Ujar orang jar. Anang laki tadi ujar orang apa nih? Bakuyang apa nih? Nang laki tadi ujar orang arsi apa itu? Bakuyang, ada paham? Kada ada. Hah? Kada ada nang kisah hantu-hantu tuh kada ada. Cuma tadi apabila bini jangan apa? Jangan umpat apa? Jangan umpat ke kubur, jangan. Hah? Bakuyang betul. Bakuyang bahasa Melayu. Nah, di bawah. Bakuyang aras kah? Kuburannya oleh gure. Oh, kada janya kuburan itu nahap aja kalau di bawah itu kada. Kada beguyang kada ya.
nya kada di anu, kalau dilanting yang dilanting beguyang mujur ta. Amun di tanah tuh kada beguyang-guyang lagi ada ta. Ada cuma nang syahidnya kayak ini aja. Maksudnya apabila kita napa nang bebinian tadi laki meninggal jangan tempat kana. Masalah beguyang kada. Nah apa aja tanahnya kada gempa kada ada apa? Aras lah baguyang kada ano kada usah umpat tadi kada usah di rumah aja sedikit lagi nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rakaat pertama tidak sampat selesai membaca Fatihah, apakah ikut ruku dengan imam menyelesaikan atau menyelesaikan Fatihah? Apabila kita datang kelanggar di imaman atau di masjid, lalu orang sudah membaca surah, kita langsung aja apa? Niat saya sahaja kenapa tadi Allahu Akbar langsung baca Fatihah. Jangan membaca auzubillah, jangan. Doa iftitah jangan dibaca juga, langsung Fatihah. Apabila kita datang terlambat imam baca surah sudah takbirnya Allahu Akbar. Sedapat kita membaca Fatihah. Seapa dapatnya kita imam ruku, umpati ruku, dapat sudah rakaat. Sekalipun kada tuntung. Inya ditanggung imam sudah napanya? Fatihahnya ditanggung imam sudah. Sapangga bismillah ya Allahu Akbar bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ruku aja langsung, jangan dituntungkan lagi Fatihahnya karena sudah jadi tanggungan imam. Nah itu tak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sunnah dalam sembahyang ada 2, sunnah hayat lawan abad. Jadi sunnah abad dalam sembahyang apa aja dalam sembahyang sunat abad? Sunat abad tadi tahiyat awal, sunat abad, kunut. Itu tak sunat abad tak. Jadi apabila tertinggal sunat abad tadi maka disunnahkan sujud apa? Sahwi. An kunut, tahiyat awal, ya kah? Itu tak duduknya tadi baca tahiyatnya kunut, doanya apa segalanya itu dinamakan apa? Sunat abad. Apabila tertinggal nang itu sunat kita apa? Sujud sahwi. Seandainya kada sujud sahwi kada apa-apa juga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apakah boleh makan baangkat sedangkan orang bahari manangati bangkat tapi tangan kah? Piring diangkat gini lah. Itu kah? Bangkat gini kah? Pikir lah. Bangkat gini kalau nah. Ya jurun orang bahari menangati aja. Kada tahu jo bang lah masa tangati kada ditangati tu cuma pian jadi nyamannya kayak apa makan gitu dah mbah amun nulun dah sepali-pali aja jo bang percaya lah orang bahari itu kada mbah mun pila senyaman bangkat barigat misalnya diandak di situ nah ya kan misalnya kita duduk napa di bangku aja disiapkan orang mejanya kada ndak mau lah kita duduk tinggi makan ke tanah tuh kan kada mau kan mana nyaman kita mau kada mau napa bangkat, artinya mana yang nyaman aja gitu dah. Mampu seruduk kita lama ke bawah ambil nasi. Itu melihat keadaan juga dah. Apabila keadaannya harus bangkat ya lah. Apabila keadaannya nang di bawah nyaman aja. Nyaman kayak ini kita nyaman aja. Bandak mamanya, anda kayak nyaman gak misalnya dah. Cuma mungkin nyaman bangkat tak ada apa-apa juga. Kada jadi masalah orang bahari menangati jar. Ulun berapa kali sudah madahkan di majelis. Jurun orang bahari itu kada berataan nang alim kayak kita juga. Kita ni kada lawas jadi orang bahari juga kena. Mbak ada nang pintar, ada nang kada. Jadi nang kada pintar aja jangan tabi diasi juga kayak itu nah. Nang sabab alih jadi asi orang bahari itu. Ya kah? Kayak itu tah. Kada berataan. Jadi semalam ada ulun kisahkan. Ulun ditakuni di kampung. Guru jar, apabila ba'arwahan malam pertamanya makanannya nasi sup bujur kabanjir dalam kubur jar. Nah, ujar orang bahari gitu jan. Ya ulun pada kan mbaknya banjir kada banjir itu tergantung tanahnya kada nang kuaham apa. Nah, amun orang pintar kayak itu menjawab kada mikiran nano kada percaya. Banjir kada banjir itu tergantung apa? Itu logika tanahnya biar tanahnya bebanyu biar kada bermakanan apa-apa banjir itu dalam
Ini sa tanahnya banyak. Kada nang marga nasi sup telurok ke situ bangkuanya. Ada dah ke situ. Kan kalau jadi bingung juga. Jurun sepalih-palih aja jurun mempercayakan orang bahari. Ya jurun orang bahari itu ada yang pintar, ada yang kada. Jadi nang tadi nang madahkan bakuah tadi banjir itu nang kada pintar juga orang baharinya. Nah itu tah. Dipikirkan ya sambil kayak itu nah. Jangan tagok terus di orang bahari. Umuran kita dibungul di orang bahari. Jangan ya kan. Karena ya nang kita membalas lo nang anum-anum gini jurang bahari gitu ya. Kita orangnya ya bergantian aja. Bergantian jurang bahari itu bergantian kayak kita juga. Apa nang kita kisahkan ya kah? Jangan duduk bantai ya. Bisul burit ya. Adanya bisul bang supaya bantah kada hancur jadi ditakutani ya Pak bisul burit kayak itu tak daripada manungkutani na Pak kananakan gitu nah. Macam-macam men. Itu sepali-pali aja diasin yang kayak itu tuh. Nah jadi makan angkat tadi ya kada jadi masalah gitu nah. Jadi jarulun tadi makan angkat tadi nang mana pian nyaman aja ta. Lawan apa jar? Jangan mau unjun ketika bini betianan. Kena anak sumbing jar. Nah ini kada ada juga. Sama masuk mitos juga. Ada ulun mendengar menyumbalih. Jangan apabila bini betianan jangan nyumbalih na Pak. Ayam atau jangan mau unjun. Kada ada iwaknya kayak apa? Membaca kalau makan di rumah juga nih. Mau orang memberi kada duit kada unjun ada. Mau na Pak? Mau unjun nih. Apabila nang dasar anak kayak apa itu dasar sudah takdirnya. Ada kaitannya gitu. Apabila pian nang bini betianan kita hendak mengunjung ini berdoa mudahan selamat berataan gitu ya. Ini jangan tapi terlalu ini bisa aja karena nang seharusnya kada bujur. Terlalu kita percaya bisa bujur kena. Ini gitu. Nang kada bujur terlalu kita napa percayai jadi bujur. Kita juga asalnya meiti katakan nang kada-kada harus jadi dilanjurkan. Jadi dilanjurkan karena terlalu anu bener kita jakanya saruan dalam misalnya entah apa aja Bang ulun. Makanannya nih daging. Jurang nih daging anu kambing. Bahaya nih ja. Hati sudah gaya dari dulu. Ini kambing ada apa padahal anu aja daging kambing nih anu aja panas lagi banyak makan hati sudah apa makan pas dia sakit kepala burik nama seorang gaya dari dulu coba bakal ada apa nih obat bismillah anggap obatnya bismillah terlalu was-was jadinya nah itu kan bagus juga kita kayak itu tah kada napa ngarannya sebab alih aja nang kayak itu nah jadi was-was kan nang alih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Guru bagaimana cara mengangkat takbir yang benar? Tolong praktekkan. Nah, praktekkan sekali lagi ya Kak. Nang tadi sudah belum contohkan. Kalau tadi anunya mengangkat tangannya nih. Ya kayak ini tadi. Nah, bimbe. Nah, misalnya pian usolli lah. Usolli fardhal isya'i 4 rakaatin mustaqbil kiblat adaan imam. Nah, ini pian itu untuk mulut lawan tangan nah. Allahu akbar. Ganti dia. Nah, ini ja. Udah turun lagi. Kan ada bergaya macam-macam enggak ada? Pilih tangannya. Enggak ada juga ini. Ada aja biasa aja. Allah. Nah, biasa aja. Kan ada bergaya macam-macam turunnya kan. Allah. Nah, Allahu akbar. Sudah, Anda kan? Nah, ada juga. Ada macam-macam. Ada jus balik. Allah. Ada juga. Jadi takutnya kenapa model kayak itu nah? Allah. Kenapa jual? Jadi takutnya macam-macam. Kenapa? Anu aja. Guru mengajar mengawai surga aja. Kesini artinya surga nih. Kan bahapa aja tak. Sepali orang bahari juga, sepali nih. Ada dasar ya Pak. Jangannya surga atau kawat dikawai kena kada surga nih mau dikawai kita berkawayan aja gitu ya. Berkawai. Kada mau berkawai. Ini mengawai gitu. Macam-macam biar Pak. Maka dilajarkan kena ke muridnya kayak itu pulang melajarkan. Kasihan ya Pak. Nang kada bujur tah. Jadi biasa aja. Paham ya kalau biar tadi kena. Allahu akbar. Ya anda kan. Kada ada juga nang berhimat. Sepalinya dihimat.
Ada. Ininya kadang kita seorang yang mau ulah ngalih itu kita. Sebenarnya agama kita tuh nyaman mudah. Ada mau. Jaga apa? Ada. Coba amun kita biasa. Kita tadi usolli fardhu isyalah arba rakaatin mustaqbilat ada kah? Makmuman itu Allahu Akbar. Nafs. Nyaman dah. Ada di barat-barat ke di tangan. Ada. Yang sini jak. Yang kada ada juga kayak ini nah, ada juga. Yang orang kita. Nah, di sini jak. Macam-macam bang. Padahal ada dia tadi. Nah biasa. Allahu Akbar. Nah, nah ini kata Bapak Jua, cuma Abdulnya kesini aja nah. Allahu Akbar. Ini aja. Yang penting ini menghadap kemana? Kiblat. Cuma sementara ini ke kamera apa menghadapnya kan. Nah itu aja. Jadi jangan tapi di ngalih-ngalihkan apa? Masalah takbir kata. Nah itu tah. Nah ada pulang nah. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ulun 4 betakun, tapi ulun pertama-tama minta ampun dan maaf ya. Ada bapak, ulun kada menyinggung. Di waktu banjir tambak banyak nang pungkas bujur juga. Lalu ada nang mau unjuni, termasuk ulun ya kan. Pantas saja kajar diunjuni iwaknya tadi. Nah bujur juga. Inya masalah mau unjun iwak lapas lah. Nah itu kita ampunnya aja lah kita ikhlas kah kada aja lah. Kayak itu cerita ikhlas kah kada kah? Nang anu nih, jangan kada ikhlas hilang iwak ya kawa. Mbak kada kawa. Apabila nah ampunnya tadi sudah dasar apabila lapas tu sudah napa diikhlaskan orang rata-rata sudah nang kayak itu orang kada ada nang napa nang mencari bihimat atau nang mau unjuni napa kada apabila rata-rata orang nang asal banyak misalnya nang kelapasan ini sudah diikhlaskan orang nah kada apa-apa napa tapi nang ngalihnya tuh tambaknya sebuah aja iwaknya tuh kurung daerah situ aja pulang kada ikhlasnya mau diunjuni nah mau kada mau dibulikakan nam iwaknya nih balai nang sudah adat orang sudah apabila bungkas tambak dan rata-rata dasar kayak itu diikhlaskan orang sudah. Cuma mun pian gair olehan banyak takune nang ampun tambak kayak apa bagi dua apa gitu. Jadi pian bariakan ya mun rasa gair apa dah. Mun tahu ampunnya mun kada tahu tuh rasanya sudah dianukan orang aja nang gitu kada kau dia apa-apa lagi sudah apa? Sudah bungkas bang itu nah. Kada membungkasnya lain kita juga pulang ya kalau amun kita bungkasnya kada ikhlas benar orang tuh. Ini gara-gara banjir kayak itu nah. Mun sudah merata nang kayak itu orang sudah rata diikhlaskan orang. Berarti takuni jangan kayak apa nang bungkas tambak kayak apa pian ikhlasnya kah ikhlas jambak kayak apa lagi sidin kada diikhlaskan ya kayak itu juga. Mabek diikhlaskan jadi pahala juga pulang lawan sorang ya kala. Kan kayak itu tah. Jadi tergantung kebiasaannya tuh diikhlaskan orang aja kayak itu nah. Ya, kita nyambung kitab kita nang kedua sedikit nah.